Hauka Mtrume sallallahu alaihi wasallam. Wayaone kule ndeleyao. Harenge hafnatun min turab. Hare muhunu mtukufu wahahe, hare bismillah. Hauka ina Muislamu ufanya ndrongo, yetsoro bismillah. Mtru sha Muislamu apva mvuke ya. Hapare mnyamwezi. Hakantsi, hapare mnyamwezi. Ngutru hapare mnyamwezi. La. Hare bismillah. Hare bismillah, harenge kode ya kafu. Hayombeleya. Hayisa kuwa wenda. Bahe kode ya kafu ila. Uwe Maisilamu waka harumwa eshiwandza, kapvatsi mndru yazidjo ka Mtrume swallallahu alaihi wasallam, hapveha kafu. Ame makafiri, hena pvahanu pvaka mushrik. Pvaka upepvo. Ikao kahwendesa le kafu lile. Wotso pvira pvanu uturune udja hunu uparisa, ngapvo kafiri pvanu mtru le kafu lilo matsoni. Upviri pvanu uturune udja hunu uparisa, ngapvo kafiri pvanu mtru le kafu lilo matsoni. Hayizo, omtrume yafanya hazi iyo, Mnyezi Mungu kashe, pvala wotsi ndo wafanya. Haukaya, ye kode yahawo ivuriza, apvo lazimu itsube pvanu pvadzima. Sha kedjadjoka lazimu irande hena pvahanu harumwa eshiwandza. Amma yeka kuyandisa ndo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayizo, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hangia honesa ukaya. Wakati kao, ngamtsahao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yamsaidiyeni, bahi Mnyezi Mungu hadjibu wo msaada wahanyu bo Waislamu, hambesheyani madadi, yaani hambesheyani wandru wadje wamsaidiyeni oharimwa enkodo. بألف من الملائكة, hapveha malaika 1000. Wadje, wahime wawane oharimwa ebwana iyo. Na we malaika wawo kwadjadja إلا بشرى. Itsondo ka wadja wamushiriyeni kheri. E malaika wanu, watrendelwa na Djibril. E malaika wanu, oharimwa ze, iheli wakahudja wapva kiemba, ndjeu, ikao ze kiemba zikaya, zikana utsungu wa ze kiemba, uka udjo dingoni, ila Djibril, alayhi swalatu wassalam, hakaya kiemba hahe, oharimwa enkodo ya Badr, ikaya kiemba nyikulu. Hauka wone jenerali wahe malaika, yapvo lazima malaika wake harimwa teno, wo bahe shefu wahe malaika wake harimwa teno, ili wado maizi ukaya wende shefu wahatru. Hayizo, iyo nde hali Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaonesa oharimwa ye nkodo ya Badr. Ngarendelea oharaka oharimwa ye upande wahe makafiri. Ramba omsafara weme. Kudja parisiwa na Mtrume swallallahu alaihi wasallam ya uhe. Sha Abu Sufyani mwe yadjao harimwa ye Jaziratul Arabia, ze mpande za Riyadh, hapveha mndru Makkatal Mukarrama, haka hakaduzisa, ye pvanu Muhammad ngenda hu. Ye Muhammad katsi ndo jeshi laho ndziani ho. Hambilwa ukaya ngilo. Pvahe hapvwa mndru uparwa Abu Sufyani Dhamdham. Yasawe, ani, swahaba pa, kafiri uparwa Dhamdham ibn Umar. Yende, oharimwa omdji wa Makka, yende yawambiye ukaya, wo msafara wahanyu urengwa ni Muhammadu swallallahu alaihi wasallam. Apvo ngena mbeza ntsuhe, pvawe makafiri, wadjuha, watsanganya wontsi pia, ikao wende waziye omsafara hawo unu utsidjo rengwa ni Mtrume, ikao horoha Makka, wakaya, ye adadi yahe majeshi wahe makafiri, wakaya 1300 wo mwando wakauroha. Ye Makuraishi waroha harimwa jeshi lakaya na wandru 1300 ye handani. Sha lidja bahari, lidja lanyisiha. Haukaya mwadja bahari, wambilwa ukaya Abu Sufyani, hayemela inu msafara, Muhammad kadjaurenga. Pvahe, hama wawo kabila wa kabala, wamba ukaya yapvo, nariredjeyi, ba pvanu riroha, rende radai wo msafara hatru, apvo nge, ze mali zahatru, apvo nge, rangu kazidjarengwa, apvo nariredjeyi. Abu Jahal, Mnyezi Mungu namlaani, hamba lala, karitsuredjeyi. Ngarendao, rende rawane, ba Muhammad kana uritoreya. Rimkaze pvanu leo, ili atsidjo ritoreya maudu. Halafu, oharimwa lijeshi ilo, wakaya na 100 farasi. Wakana ngami, wakana farasi 100. Na pvale za Waislamu ramba zonga, zo mbili. Rambe majeshi ya Waislamu nga 300. Wakaya na 600 dirham. Wakana nguo za nkodo, nguo 600. Wakaya na ngamia ikao zika zindji, kazidja kidjulihana hisabu. Omsafara unu wandaliwa ni wandru 9. Pvanu we Makuraishi ndo wakautowa ze mali zinu zakaya upanga le jeshi lahe Makuraishi. Halafu Abu Jahal hamba ukaya narende Badr, rende rawaniliye ye dini yahatru waloniyo, ye dini wakaniyo, Muhammad swallallahu alaihi wasallam yatsidjori kwa kuyi. Mi nde wangu swallallahu alaihi wasallam, sha ngodjoka Abu Jahali kadjunambe namna iyo. Idhan, hamba ukaya narende Badr, rende rakeni wo ntsunda, rilipve shahula rile. Hena mdru hudhuriya yapvo, rimlise shahula isho. Ritsindze ze ngamia, ikao ze ngamia zinu Mtrume swallallahu alaihi wasallam hazishiriya. Haukaya, wakati yakauziso wandru, ka Makuraishi ngo wanga. O wandru kwadjashinda wamwambiya she sababu. Sha hauzisa ukaya, ye wandru wa Makuraishi wao walao hindri, wandru wamwambiya ukaya, watsindzao ngamia 9 au 10. Bahi Mtrume swallallahu alaihi wasallam haremeshe hisabu yapvo, naye kadjaroha harimwa kulliyat al-hisabat. Imma ye kulliya Mtrume swallallahu alaihi wasallam haroha nde kulliya ya Mwenyezi Mungu, hamba ukaya yapvo wandru wa 900, huwaswili wandru 1000. Haukaya, wandru wadjoshinda wale ngamia 9 hata ngamia 10, yapvo wao wandru walio hisabu fulani. Halafu, wawaswili, ye Makuraishi wawaswili, wende wahini oharimwa ye shiwandza, ngapvatsahwao mubaraza. Mubaraza, ye heli wo Waarabu wakadofanya, ngapvarohao mndru oharimwa ye adui, na mndru oharimwa ye adui, wadje wawane. Idhan, hena yashinda oharimwa mubaraza ula, yapvo iyo alama, iyo tafaul, yokaya ngudjoshinda oharimwa nkodo. Yekaya mndru hashindi, iyo tafaul yaonesa ukaya ngudjoshinda oharimwa nkodo. Apvo nge, pvaka pvaroha Utba wa Shaiba, pvaroha Walid ibn Utba, ye Makuraishi wawaharaya, haukaya wanu Maanswari, wamba ukaya ngarandzao Makuraishi hama ndasi, ngarandzao wandru kangwari wadjuwao. Bahi Mtrume swallallahu alaihi wasallam hambiya wala Maanswari waredjei dingoni. Halafu, hawapvuliya Ubaidillahi, hawapvuliya Hamza, hawapvuliya Sayyidina Ali, ndo wakaufanya umubaraza. Umubaraza uhisa ukaya, ye maswahaba wa Mtrume swallallahu alaihi wasallam ndo washinda. Wawapvuwe zitwa wararu ye mamushirikina wala, halafu ye maswahaba waredjei harimwa ze swafi zahe Maislamu, wende wahini. Ye mndru wa raru, ra mfanyo ka mdjoka uparihana harimwa nkodo yinu, Iblis. Iblis, haono pvahanu ikao, owandru wadjoenda wafe makafiri. Sha kwana ukana moyo wadje wasilimu wafe Maislamu. Ila nikaubidi yatsambuye hata yawafishe makafiri. Hende hawadjiliya harimwa ze swafi zawo, wambiyo ukaya ngandzao mhime. Naye hawendelea hasuraya, apvo shetwani udjo djiba baisa, wami tsutsukinishiha ukaya djeo tengoni huru, adjadje fanye ze sura zahe hama mndru mwa mdjini, yarirongoze, opvatsu mfikiri ola mndru yarirongoza, na ola shetwani nde yarirongoza, yaheme mwangoni apvo akaze mabiweza. Hende, hawendelea hasuraya, ya mndru yaloparwa Suraqat ibn Malik al-Mudlij. Hende hwambiyo ukaya, mimi, tsimwimiliyani ngami ndami nanyi, ngamdjo mwimiliyani, tsina umra ntsini. Sha, weya wasiwe harimwa nkodo. Yaone malaika, aka shetwani nguono, ndrongo wanadamu watsoziona. Yaone malaika, hata wawe mamushirikina wamba ukaya, sisi harimwa nkodo, mndru tsodjuso panga dja mwandzo hareme kafiri, ngaone shitswa shahe shilala pvontsi. Allahu Akbar. Mndru aredjuso panga. Hadjusa mwandzo hareme hauru, pvala ha, esa pula she hitswa, hapula ye mihono, hapula. Ye wandru wanu walala. Ikao, Abu Lahabi, kadjenda harimwa nkodo yinu, wende mze wahe Makuraishi yavuka, akahuya mndru, akamwambiye mndru ukaya, kwa Mwenyezi Mungu atsumwambiya yafe harimwa nkodo, ambiye mndru akamuya ulo ukaya, akawa ndeni mshakero. Nalisane ro Mungu za ze ndrongo yo zirifanyao rika harimwa malene, yeka ngatoshinda. Baba ndeni mndru wa pewu. Mze Abu Lahabi amba ukana mrenga mndru wo banga muhiyo. Yendo harimwa msafara. Yaani, yeba nuwaniya wa mutsu ni bende na hafu. Sha ika ulazimu, hauka izo zo ndrongo za hambwa ni mze. Halafu mndru ola hende. Halafu, pvo wandru waredjeyi, hawambiya ukaya, ye ze ndrongo zika ndjamba, wananyi wolwa piya kapvatsi yabaki. Hamba dje, hamba wolwa ye no wandru wa Muhammad. Pvahe, pvaka mdzima pvala hamba ukaya sha wandru waka wauwa, wo tsi ndo waka wana, sha pvaka wandru, karidja ka waona, sha pvaka wandru. Waka wana nkodo iyo. Hata Abu Jahali hamba ukaya, henu wakati ne, yaani ze mpanga za wo Waislamu, ambe senga wo mndru, wo hawane ka ngazisi hawo yado zinuwa. Sha, ritsofanyiwa ze mpanga zatru sisi mamushirikina, zirende ha fupvi, zirende ha ipushe manyo, henu wakati rale makazi tutsindza. Hauka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, idhan, pvo Iblisi yaona ikodo yendeleao, yaone malaika, hatsotsindzia bamba, o, hareme swafu. Hareme mndru pvo, hareme mndru yakao harumwa ye mamushirikina pingwe fuba djuyu, amwamba uka mdawe, kaye jenerali yaho wandru wao ba mi ngamwendo hunu. Wamba ukaya, ye sura kamwe mdahu. Haka udjibu hamba ukaya, إني أرى ما لا ترون. Mimi ngamwono ndrongo ikao, usiku wa leo nyinyi kamtsuziona. إني أخاف الله رب العالمين. Hauka, aradabu ka إني أخاف الله، إن الله شديد. Ngamishoka hatsonda midufi hata hadjiro mwe bahari. Na abo Badru. Na Jida, yo masafa. Sha ye mwanazuoni wamba ukaya hatsohenda, kurupati hata hadjiro bahari nende hadji mwandazo harumwa maludja he bahari. Ili yatawe ze mpanga, zakauremwa ne malaika, pvamwedja ne maswahaba wa Mtrume swallallahu alaihi wasallam. Haizo, ngatsu tsi ya taalikia, ukaya rishiliwa, rifanye ukaya wakati wisa, yapvo ngatsu shukuria, emba bila tekeleza leo, nane kaya ngapvo maboto, ngatsu humingariani, mafundi watukufu riarekeze, shele mwahani. Lilumbe shelea la hwe mashababi, hauka wandru wakofanya zi hazi zinu, wawane, washinde mashababi, na wandru waume, na wandru washe. Waume wali waparao, haswa, wadjuwe ze ndrongo zinu. Ha ufupvi, walo mwe likoli, ze ndrongo hama nda zinu, zo djamia masuala ya dingo ro ze klasi. Masuala hama nda yanu, wotsi, wayamba wotsi Usilamu, sha wo yamba, ili walauze wanu. Apvo nge, yeke masuala hama nda yanu, na nkolo hama nda yinu, ngamdjuwao, mwende mwe likoli, kamna tso shindwa, yeke kamtsuka mwe likoli, nganyi Usilamu mdjuwa we tarehi ya hanu, hauka zinu ndizo makafiri wa ndodo ndiyo, wazizime, zitsikaye hata hunu duniani, ekodo yinu nde kauribuliya sisi Waislamu, ridjuwa ulongoha. Baada ye Makuraishi wolwaya, Abu Jahali no wandru wahahe. Haswa mze Umayya, hateresiwa ni Bilal. Tumbo shilamu raha. Idhan, harumwa ekodo yinu, ngatsuka sayamo, hata siku yasa tsena, وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله محمد وصحبه وسلم. تكبير! Shukran. Haushukuriya ustadh wahatru, he hali ikao ndo yarihashirisha, ne Ghazwat Badri, nano mpangiwo wahe Maislamu, ili wakaudjipanga, pvamwedja no ushangilizi wa Muhammad swallallahu alaihi wasallam. Nge hatru mshukuriya handani, runili shukuriye, lete mwela hudhuriya, harimwa omuhadhara unu, na humnikani dakika 15 za uvumuzi, ngisa ila rendelee ne omuhadhara wa pvili pvamwedja ne mwananyasi Yusuf Ali Iman. Nge apvo ngapvo istiraha kaswira.